Yalah, yalah. Jadi, cak mano? Ketemu dak memorinyo? Dak ketemu, Bah. Kamu cak mano? Ketemu dak di pikiran kamu? Atau nak nyari? Kau serius ini omongan abah nak nyari dalam pikiran? Ni kok dio nyantai nak makan gorengan. Aku jugo dak nemu, Bos. Sampai ke Agung cari, masih dak dapat jugo. Iyo, Bah, dak nemu kami memorinyo tu. Yang ado malahan aku samo si Ragil ini intip-intipan balik pohon. Laju namo memori buruk. Wah, pecak buruk nian itu, gek tebawa mimpi. Sorry be, nak ini bawa kau dalam mimpi, lemak aku mau duit. Jadi cak mano ni? Apo nak kito omongke samo Bos Apis? Kenapa? Agek aku keno marah Pak Hafiz. Cak bae Pak tu santai bae. Bakal marah. Momen aku. Oi, Gil. Jangan ke ini Pak Hafiz, nengok muko kau be, Pak Hafiz lagi nak, ini lah emosi, apalagi nengok kau buat salah cak ini. Galak-galak bekaco. Men dak katek kaco, kau beli ke di Cinde. Emang di Cinde jual kaco, Kak? Untuk dio ni ado, muko lagi samo-samo anti. Sudah, sudah. Nak sampai episode berapo kamu ni bebala ni? Kito take ulang lagi be, yo. Iyo, jadi, Bos, kalu kito nak take ulang. Cuman kiro-kiro pake memori siapo kito nak nge-record ini? Memori ilang. Nah, pake punyo aku be. Jangan sampe ilang. Ilang ini suwing ke kau. Oh, yo, ribet. Yo, bener-bener. Agek ilang lagi, nak nyari lagi memori ni. Yo, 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 sudah. Aku ambek kamera samo tripod dulu, eh. Eh? Yo, silahkan. Si, Pak. Oh, Soleh. Masuk, duduk, Leh. Yo, Pak. Pak. Oh, Pak. Ngapo? Aku nak curhat, Pak. Boleh dak, Pak? Curhat masalah apo? Kalu masalah cewek, itu urusan kau. Bukan, Pak. Masalah Kak Andre ni, Pak. Hah? Kau diapoke oleh Andre? Dio tu, Pak, galak mesen kopi. Lah, ngapo? Andre galak mecahke gelasnyo apo? Bukan, Pak. Dio tu galak mesen kopi tapi belum bayar. Berutang. Ai, madak. Setau aku DL terus. Madak masalah kopi be berutang. Syuting, dak ado dak katek duit. Iyo, Pak, eh. Nah, caknyo tumben kau ni bejaket hari ni. Sakit apo? Bukan, Pak, eh. Aku ni tadi nganter kopi di ruangannyo. Nah, dio la dak katek. Aku tejingok jaket dio ini. Nah, jadi ku jadike jaminan untuk biar bayar utang kopi dio, Pak. Ya sudah, baguslah, mangko dio cepat bayar utangnyo. Iyo, Pak, eh. Iya, iya. Silakan duduk. Ini, Pak. Misi, Pak. Jadi cak ini, Pak. Kami ni Nah, minta maaf, Pak. Karena kami lah ngelakukan kesalahan fatal, Pak. Tapi kami sudah perbaiki, Pak, kesalahan kami, Pak. Minta maaf dalam rangka apa lagi ini? Perasaan Lebaran masih jauh. Tapi ya sudah, coba cerita ada apa? Wah, sudah ujiku. Video ni apa? Iya, nanti. Ini. Jadi cak ini, Pak. Memori yang dipakai untuk syuting acara wisata itu hilang, Pak. Apa? Tapi sudah kamu cari ke, Pak? Iya, Pak. Pak, kami cek tapi dak ketemu, Pak. Kami juga sudah take ulang sih, Pak. Yo, emang nombok pakai duit kami untuk properti. Ya sudah, kalau sudah di-record lagi. Tapi begawe itu bener-bener lah. Mana hampir tiap minggu ada be masalah. Noh, ada kau leh di sini leh. Lah, ado Mas Andre. Oh, kakek dulu. Ngapo cak-caknyo itu? Nyaket aku samo kau tu. Lah, kan ini jaminan utang Mas Andre. Ngutang kopi sampe berapo minggu. Astaga. Yolah, yolah, sini. Sini jaketnyo. Duit aku di sano galo. Astaga, Andre. Jadi memori di jaket inilah dari kemarin. Makonyo Andre, begawe tu benar-benar. Huh.